carry these children enter social media, dey say, "Nora touch your nose, Nora touch your mouth." No, I no get, you are a fool. Oh, yeah, boo, udukia, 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 udukia. This pikin dey grow, dey grow, dey change. That pikin dey grow, dey change. No get, you be useless boy, you be useless father. Aye. Ah, no get, you are a useless father. You no get sense. You no get sense. Oh my God, this is so emotional. This na the moment when e be say Lovely Ehikioya break down in tears, begin dey cry for Enogie children. If una dey follow up the saga, una see am say Lady Monica begin dey disgwagwa Enogie children. Why? Because she talk say na Enogie first start. For that reason, he need to retaliate. He mock those children say they be deaf and dumb, say Nora no dey talk. Enogie come carry Nora come outside to prove say Nora dey retaliate, she dey talk. He come begin dey ask am say, "Touch your mouth, touch your nose, touch your eye." Ah, my people, make we watch the video together. E dey very emotional. And also, make una help me subscribe to my YouTube channel, React to Aproko Matters for more. As una do so, na God go bless una. Nah, this husband and wife, eh? Na Ogun go kill una, Ogun go kpai una. Make government collect the children for una. Make government collect the children for una. Ah. Hey! Omo na wo gwano, adanne. Hey, craze people even better pass Mama Laura with Enogie. Mama Laura with Enogie, craze person better pass una. If craze person dey fight now, e go go keep him children. Craze person if e dey fight, e go go keep him children for under this thing. No, this one no be cry, this one no be laugh. It's, no, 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 no. E dey spoil the children for his house. Una dey laugh put. Oh, oh, this boy foolish, oh. This boy dey craze. Once that pikin dey grow up, that pikin dey grow up with that thing dey go. And they still continue dey make noise for those children ear. They continue dey make noise for those children ear. Oh, those children, they are suffering. They are suffering. No, no, no. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. No say, hello, you both dey look me, abeg, make una pass. So painful, my darling. So painful. He carry these children enter social media, he dey say, "Nora touch your nose, Nora touch your mouth." No, I no get, you are a fool. Oh, yeah, boo, udukia, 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 udukia. This pikin dey grow, dey grow, dey change. That pikin dey grow, dey change. No get, you be useless boy, you be useless father. Aye. Ah, no get, you are a useless father. You no get sense. You no get sense. I no dey gree cry for something, but this one pain me. E pain me. The pikin dey grow, dey come, e no dey change. Papa, what do you want? Oh. I dey come. No, they, una come social media, una dey shout. Where I sit down, now this water don pour put for here. Oh. Ah. No, no, no. Wa, lo, no, son. Wa, bie, una no born. Una no born. Yes, e no need the place wey noise too much. E no need am. No kneel down. Una no see this, see the pikin, get the way when the pikin dem dey do something. You that more that gbare ewe. Uki. More that gbare. The children, that pikin don dey grow, dey enter o. If you see that pikin now, e don change. That thing, I don see pikin wey be like this, years back, agiripa, e get breast. Before motor stop, we dey go market. We carry them for road as a passenger. Before motor stop, e don piss for body. Na hand, if na their hand, na they take dey do their hand, they'll do like this. If you see this foolish Enogie go carry pikin come out yesterday, when you look that pikin very well, na him hand na you take know say that pikin don dey grow enter that thing. Ah! Ah! Man, no, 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 still dey fight. Oh, Jesus Christ. Oh. Una still dey fight. Present of those children, the children wey dem don dey use am take dey go. You know say sometimes if you dey beat pikin sometimes, people wey don beat normal children sef, if dem beat dem sometimes, dem say, "Mommy, no! Mommy, no!" Ki, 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 va, wo, wo, ki, "Mommy, no!" This pikin now, without dem no hold am, without dem no beat am, see the pikin. Oh, Enogie, I'm very disappointed in you. Yeah, this whole thing is painful. You see? Ah, no. No. So now carry children, put am for inside house, useless the children life. Useless the children life. Ha. Ha. Ah. I see that, that girl, I too like that girl. You see that one wey dey inside, the one wey dem dey call am Nola. The time when they born that girl, the girl was growing fine. The girl dey grow fine. The guy don dey, oh, no girl no dey see, no girl no dey see that girl. No girl no dey see that pikin. Don dey shout dey go. No girl, you carry problem for inside your house. Children wey you get for inside your house. Oh, Nora, I wan move, I don move ya, Vinja. I move Nora, I don move ya. I don already dey see am, una move, I move Nora, I don move, I don move ya. Na Nora, una carry, na una useless like this o. God no go ever forgive una. The pikin, yeah. That's why they fight every day. Ah, that's why they be. If you see some couple now, they see say that they fight every day. Before the fight go, go dey destroy their children. They go, this one say, "Abeg, God, before my children go come destroy." The way when the pikin dey do, man, I go back to the video. I wan call this idiot yesterday, say, "Why you block this pikin? Why you block am? Go block am." Weki tobwe mu o no se dagbari. Weki tobwe nu o no sia, we mina. Abe mo na enter house. Yes, it's very, me, I no dey quick cry o. If you see me, my eye go red before I go cry. Dey hard. No get no. Ah! Shy. The pikin don change. The pikin dey grow to that, this thing wey dey worry am so. E dey grow. E suppose now, if physiotherapy dey help am, eh? He as a father with the mother, they go still dey help them. You go go put them for where children dey do things, where children dey participate for something, or this, any sport. You go go carry the children go there. Ah, no, no. You are, abeg, go where Banawa. Enogie enter house. No get no, you fuck up. You fuck up. Wetin dem dey talk for social media for you by your children, I no believe. I was just still looking that, that small girl. Now the eye when I take dey look am since when they born and when e come dey grow. Now see the pikin. That mudagba, that don arrest my wo. Ah, they don't know how now. Me, I dey belu aba. I no know wetin dem, people don dey clap follow you. And for inside the house, oh, they make noise for those children. If una don dey make noise, and the children go pack go one place. Remain small. Remain small. If una don dey make noise, and the children go pack go one place, they will go hold theirself like this thing. Don ni akara kwa woku. They go hold themselves like this all the time. I go beat you, I go saga you, na me saga you pass o. For house wey children dey. The people wey una dey fool una self for, they get children for inside house. Iya wọn mọ wugu ha. Ha! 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 He carry the pikin come, he come dey show people. I come say, "What's this?" The pikin don dey grow, now e don dey change. E don dey change to enter that this thing final. E don dey change now, so they dey be, they come change. Before you come know, you come see am. Ah! No, abeg, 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 go take care of your children. Five, go, they carry your children come out. If na still run, exercise, things. You know, see Oyibo when they get all those kind children. They always dey carry their children, they come out. They carry their children, they go different, different place. Their pikin go go, they see am, they go, they play with children like them. Una small pikin don fear, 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 fear. Na fear into depression be that o. If the pikin fear, fear, you know say depression dey make person to become paralyzed. That thing wey Enoge dey put for children body so, e can make those children, when time go reach, they don big o, they dey do like this. Kere kere, small small, na im take dey come. You go come, if you come dey talk to them, do like you. Well, wetin be depression? Na head. Whether onu woman. Before something go clear for this head, e dey take years. People go dey say, "Move on, move on." Na mouth na dem take dey move on. Until the something clear comot for your eye, you go come say, "Ah, where I dey before?" Na that time you come move on. Na stay for there. Dem dey clap follow you. Useless people wey dem dey follow you. Dem dey clap follow you. They are clapping, following you. Carry your pikin come, come show your. You are showing your children yesterday now. The children, they are not, oh my God. Children wey papa supposed to carry come out. Imoke, I won't say. Akate, ciao bella, ciao bellissima, ciao bella, ciao bellissima. Aji wo kan that way since when they born these children. Since many wo kan arrest we kai wu bure, many wo kan arrest any hospital na wa. I don't know why una no kukuma leave am for hospital. Many wo kan arrest any hospital re, ni hospital na wa. Since then, oh my, children wey dem newborn, you dey make noise put for their ear. From 0 age, 3 days na dem spend for hospital. Abi 4 days. From 4 days wey dem spend for inside hospital, come house. From that day, that 4 day wey dem carry dem enter house, come reach these years wey dem dey so. Na so so saga, na those children, na im be their breakfast, lunch, dinner. Morning, go, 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 go. Afternoon, go, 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 go. Dem don spoil these children brain. Area ni children ni area i brain ya. If dem talk am, dem say, "Shut up. Ogun dey kill you." No, Ogun no go kill. Na wetin we dey see, na we dey talk. How can Ogun kill? It's too much, oh. Eh? It's too much. It's too much. You dey carry dem come, dem tell you say your pikin, see the way wey your pikin be. You don true true carry the children come. You carry am come, you put am, you put camera, you put am for their face. Dem tell dem say, "Touch nose." One day, papa, na you be. All this one day, papa. I honestly, like, one day, papa. Wetin one day, papa wan do for children life? One day, papa, you will come, touch your eye, touch your nose. Nose when small pikin, my pussy, this pussy cat wey dey, I'll say, "Poo," you go say, "Meow," I'll say, "Touch your nose," you go do like this. Pussy cat wey dey here. I say, "Poo," go say, "Meow." I say, "Touch your nose," you go do like this. You know say pussy cat dey always use hand take dey rub nose, you go do nose like this. Na you dey carry pussy cat, na 1 year na e dey. Na 4 months na e dey when the oyibo wey dash my daughter, dash my daughter. She say, "Pussy cat, touch your nose, meow, touch your nose," you go do like this. Before you come dey scratch your body. Now you carry children, 3 years children, 4 years children. Are you kidding? When 4 years children, 4 years old children, they go reach A B C D, reach alphabet 5, alphabet 6. Now you carry your children, you dey show am to, ah, Obiaba, go and work. Go and work. Eh? No ni disgrace na, no were ni mie, eh? E don tey when I dey saga you because of your children. Whenever I see those children, the way you do them, I'm not happy about it. I'm not happy about it. It's 4 years. Now you dey tell Nara touch nose. You don't, are you where get do where shana? You just true true confirm am to people say you pass there. Aye, na we no je na ne na wana. Me are ne na gbera we ki ye na me gberi to iwa ne na. You don't see wetin I talk just now. Look at you. Yeah? See pikin wey you put for inside house. Man, God dey you guy. You dey call him. See, I don't even know, Domumu dey talk. You dey go stay with Domu. You when you even still even get, I don't even know self. Be like say you still even get small, small sense pass Domumu. Domumu when you go born finish, you go throw away woman wey born for am, throw away pikin. You go go give another one belle again, throw away that one, throw away. Now one talk. Now one insult person when person go here. But throw away father. Now when me oye ni darege na, oye ni no mo ruwa. Erere no se va ye ni gba. Domumu, that one don born for everywhere. That one don born for everywhere. That one no get document, e no get address, e no get residence, e no get work. That one is a jobless man every day by day, year to year. 365 days in a year when they see, that man is a jobless man. My last born is almost 3 years. He can read A B C D. Okay, yes. Natural children, oh. If they even dey waka dey go, they go dey sing wetin dem dey talk for school, wetin dem dey teach them for school. They go dey use am take dey sing. If they dey play with cartoon, some of them go pass something for ground, pack their cartoon for ground. Wetin dem teach them for school, now they go dey tell their cartoon say, A, you go go tell the second one say B, you go go tell the second one say C. Na so they take dey teach their cartoon. Wetin they teach them for school, they go come house come dey teach their cartoon. I no get the entrance, the audacity. You carry Nora enter Facebook. You dey say Nora touch nose. Aren't you ashamed of yourself? They really talk say you be disappointment father. You just too, too bring am come social media. Enogie. You, for me, I really see that you be disappointment father. Me, if I dey go out, if I dey want travel, people like una no fit come put my pikin for una house. As my pikin big reach, una fit demolish e brain. Truly speaking. Na this about gbowerere. Ene na this, ene na gbomwerere. They dey. See the way when you carry pikin, use am tonto. That mudagbare. When I see this here, you touch one, two, three, touch one, touch your nose, touch your eyes, touch your mouth. For 4 years old. For 4 years old. You no see the acting when the pikin dey act. You no even, you can't, you want to use your foolishness as your pikin be. You still want to use am take make money. Eh? Yeah, they have disability issue, yeah. Because they, I want to do one. They, oh, what the English? Why una just dey comot for my mouth this afternoon? Eh? They don paralyze these children brain. They don paralyze them. The mercury of brain, these people, they don kill am. They don paralyze am. And the children that are still little now, they should go and work on them, eh? They should go and work on them. If those children become 10 years old, this family, they will regret. You know say, as I dey tell una now, una go say, "Shut up, go dey kill you. Go enter house, you no dey fine, lovely, lovely, you no well." Na truth I dey tell you. Disabled children, eh? Some children, the mama will say, "We born this pikin normal." Na little thing go happen, the pikin go disable for the rest of her life or his life. These children too much. The day wey epa social media dey there, the way wey they take dey shout, eh? For where small, small children dey, eh? Help oh, help oh, police, police, police. The children go dey shout, oh, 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 papa, oh, yeah, oh, my people. Small, small children. Is that something those children have to keep in their brain now? Is that what they have to learn? Is that what their mercury have to pick? Really? Little children? Na wetin the children wan pick be that? That kind of rubbish? Saga? You don carry this thing, you just, oh, I don't know why these people just be like people wey I no even understand sef. If I say craze now, we dey use craze say dey give example, say you no dare play with craze person pikin, our beer. Before you give craze person pikin food, eh, you must reach him mama hand first. Lie, lie. You no fit give craze person food direct, say e no reach him mama hand. Omo sika so bono si no, okwe so bomion. You just like a monkey or all those chimpanzee. Before you give chimpanzee food, you no fit give him pikin. You must give am first for him hand before you go give him pikin. Because you don't know wetin you wan carry give him pikin. They will not listen o, my personal person o. They won't. Chichi. They not gonna listen. We know as I'm saying it now, they'll say, "Lovely, good they kill you. Lovely, you know where?" I dey with children for house. I know three children. They are my children. I don't go borrow am for outside. I know them to my taste. When children is not feeling fine, I know. If children body dey hot, I know. Yes. You don't know when your children is not doing anything. Eh? The which day for here, last week, my son go do gym. As he come dey waka, he come dey waka like this. Now I talk say, "Ah, which one you come dey waka like this?" Say, "Mommy, I can't drop my hand. I went to go and do gym." Say they do, and I tell am say, make e go repeat am, dey repeat am, dey repeat am, dey repeat am again. You know say if you don tey wey you do gym, eh, if you don go do am, you know, like say you never run before. If you go run, your lap go dey pain you. I look and say, "Ah, why are you walking like this?" They say, "Mommy, I can't drop my hand." I say, "Why?" I say, "He go do gym, he carry things." He say, "All him hand dey pain." I say, "Go and repeat it again." If you do am again and again and again, e go stop. Una no dey look children wey una dey carry dey waka dey go. If Facebook just talk say, "Enogie, your children be like this," you go carry dem run come out. Facebook go talk say, "Enogie, see wetin your children do," you go carry dem run come out. Facebook go say, "Enogie, your children, dem no dey eat well," you go carry dem run come out. Must you bring them to come and show them? You no see for social media, they go say, "Lovely children fat." I say, "I like am." Now they go talk say my children fat. The same time, now they go still come out talk say, "Lovely children, they slim." They so they slim. They make lege lege like Lovely. Which one people will come believe? Huh? Small one no dey close mouth. Eh? Na so una dey watch the children. Na wow. Why the small one no dey close mouth? Ha! Na wow. Mema no one name, me na one Marco Post. Marco Post, you are choy. Me no one name, one vinya, ne one vinya, me why that way? Because I no dey too, you know, when it comes to children things, I don't too much focus on. They'll come say that they bully children. I no dey too much focus on it, you know. I don't know. Yeah, you dey laugh. Why you dey laugh? Oda be I can one. E be like say na inside the house you just use chest sit down put. So they say why the small one no dey close mouth. Imo no say no girl. Ewa, ewa, wo re pe yeye nya. Ayo ge nya. Iri ono. Bona bia aba. Owa uwo no so ewa gba ewo kido aro iri mi o pe yeye. Na so dey be na. Eh? Eh? I don't know. Ah. You see this newborn baby. Eh? I don't understand. Are you where the bomb mo jaje? But get the mono mo don dagbari. You too too carry the pikin come show. I will say if Monica like, make Monica shout reach tomorrow. Say you no carry the pikin come. You go, Monica will talk and finish. You go enter house. I know that one. I know say that one. You see the zuzu. That one fit do zuzu take do saga. Na na na. In the evening time, another thing na him go go carry. Na so that one take dey do am. E dey do mixture. Una all go just continue. Why we continue here? Eh? Emolika wey get now, describe your children. You true true carry your children, you carry am come out, come show the world wetin Monica talk. Look at what you are saying. Telling a child of 4 years old for go Nigeria, small pikin of 2 years, e dey make eba for Nigeria. 2 years old child. E go carry kento, this thing wey dey hot, e go carry am comot. Ah, ah, e no pour am for body. Don't know. 2 years. Dem dey waka nyeke, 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 nyeke. You know say go dey say, "Ah, why don dey fear? No, no, no come fall for fire." Eh? See this woman children that time. What dem dey call these twins, this mama twins of Bergamo. The time when that woman dey block the children, that time when children small, small. If mama twins come pack food for ground, put soup, put eba, you go say, "Mona, wait oh, I wan go bring water oh, I come do oh." These children, make dem no go put hand oh. Make dem no go put hand. I come dey watch, dey watch, dey watch. Oh, make mama quick come oh, make mama quick come. The children no go go there. Either say ni, until their mama come use chair sit down, come follow them sit down. Their mama dey leave food wey dey hot. You go say, "I dey come, una no touch am oh." You carry children come. If dem talk say your children dey waka like this, dey do like this, you don true true carry them come. Then the children come just come do like this. Oh yeah, ba we gburu kigbe. We gburu kigbe, bro. We awo wo ne, ne ni wo kana na re ko wa. Ne na re ko wa, wa stop saga, wa dog belo rimo. And stop crying for documents. Any money we ne only document. Stop crying. Stop crying. If you dey carry them, dey waka na police go say documento no cholai. Cause I too a cholai, yo cholai bambino. Your children dey with you. They say, "Okay, fine." They no fit collect your children for your hand, carry you go police station. No. They no fit carry the children go police station with you. No. You carry children, you keep for inside house. You dey ask somebody DNA test. Na DNA test, DNA test, DNA test, DNA test. You may, bro, don't gbelo himo, eh? Go and take care of those children. Those children, they are still small. All those nyaka nyaka one at this place for those children brain, eh? It's high time you people should go and clear it off. Those children need cool place. You don't see my house now. If you see my house now, very cool. Very cool. If I no talk now, nobody go talk for this house. Very cool. I fit take care of children oh. But as you see me so, I person when, if I want spoil something, I fit spoil am. Na so I be. If I want spoil something, I fit spoil am. If I vex, I no dey hold my voice, my vexation. But when I come dey get children, see say children don dey under me. My left children dey, right children dey, front children dey. I come just take myself down. I come reduce myself. Me, I dey kolo before oh. If you say make we kpai, we go kpai. But as I come see say, oh, children. No, when you hold children, you no got to dey do nyaka nyaka things. No. Now make me just calm down. You see some people say, "Lovely, you no dey travel. Lovely, you no dey go this." Me before, my leg na waka buge. I dey waka. The morning I go baff. The time when I never born, I go baff. When I baff, I don comot for area. Maybe before you go see me, e go reach like 2 days. But when I come dey born, I come to say, no. This character, if you carry am join children, e no go work well. Now we dey talk so. You should forget, make forget, make dem no come dey carry children come out. Okay, that one now, they say Monica bully children. Day break, he go carry the children, he go show them for outside. And I see the children. As a father, you need to protect your children. Why are you a father? They know whether you're, but, actually, where, but, well, a father. You carry the children come social media. And your children, they need special care. They need special care. Sha, sha, sha. Una go get belle oh. Una use the belle do saga oh. Only the day when the children go get peace, that 4 days when they spend for hospital. After that 4 days, they don reach house. They don do saga for these children head. Nora wey dey now, na 4 years. They do saga for that baby girl head for good 4 years. My people, ha! If na you call, even Agripa sef go depress. Even Agripa sef, e go depress. Small children wey their brain be like, e be like, after that one, na so e take trade dem for inside saga o, trade that girl for inside saga o. Before you know, e come born twins. Twins in Amere. Ana worry twins, ana ye twins we saga, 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 saga. E twins come dey waka dey go. E go be like say no be dem dey waka. E as a chance, shake it do toi. If they waka, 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 they go sit down for ground. Because the children was not having good rest. In the morning, before I go wake up, I see say no, they don't do video. These children, they don't dey talk for video. When children, they sleep. But bro, the way you are taking care of those children, you are not taking care of those children well. If those children grow to 10 years, who are did that, they do. Eke alu ga, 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 ga. That time, you go know wetin you do to yourself. Yeah, you have to forget. Like sometimes, if you see problem sometimes, you go forget. All of us, they do saga. We will still do saga sometimes. We will still just later the person. Yes. Inside next year now, this thing, na the same age mate, na him with my junior brother. The same age, na him with my junior brother last born be. If you see that one, hey, e make bim. E make bim. If that one dey come down for step, you know as children take dey come down for step, you go just stay. Na girl, you go just stay for step, you go just roll down like this. Brrr. If you dey go staircase, papa go dey say, "Wait, wait, wait." I say, "Hey," you say, "You wan see?" Na so they dey do am. Brrr. E fast die. Just carry your children come. Una no dey respect una children. As I dey talk now, maybe una come saga me o. E no concern me. But the truth of the matter, enough is enough. Enoge, these children, you are not helping them. No. When you even see the children face, inya any wo kajabi ga ga ga. The children face make ga ga ga. E get one person wey dem dey call am ga ga ga. Okay, Honori Aluelo be ga ga ga. The children face no oho for head. For their age, the children, you know, me I tell you, I be mother. The children age, eh? Your children age, for their face, your children face old pass your children. Your children face, eh? Then old, your children old pass their age. No face your children. If you look your children, they old pass their age. Why? You, because you didn't nurse those children well. Lala no say no say. Look at the last time, years back. Now so now they cut food. Oh, don't let me go back. Now so now, I can't bother. If I dey at that time, they'll say, "You cry, you cry the cry for where?" Men your dey fear, fear. Maybe before I say, "Ah, ooh," the cry don't go like that. You don't make worry fear. Eh? Years back, now so you carry children come, now so you dey put food, but that charge, ah, now that day I know say these people, ah, oh, Jesus Christ. Hey, I've done me on Facebook. I have never seen this kind of thing in my life. I have seen mothers with children. I have never seen Enoge with Mama Lara. Mama Lara go just state, "Ogugwe, uegu, uazugu, uazugu, uagbe, ugu, uagwogu, uaenenu, ugu," where children dey. See now children. The that day now they say, "Na ground now, na children dey sleep." Maybe later now, you come see show am o. Gole, oyaba. May odi che. I will call you. Maybe you fit not pick, or you pick, I will leave voice recording for you. We try. Ah, we try. You no just dey try at all. Ah, you no dey try. You no dey try. Eh? Nuwere gbelo romo. Oi were chi. Okwe Onamie, Onamie Ano. No say na one bros na be Onamie Ano, na dey call am. Instead of you to take care of pikin, na you dey tell that one make e go bring DNA test. Man, bro, the way I see your background, go and take care of your children. Forget about people DNA test. It doesn't count. Go, dog bello go mo. Go and take care of your children. Any wo can ninya, eh? E what that way, but those children no dey sleep long because they were not trained like that. Those children cannot sleep 5 hours. Those children, if they sleep, sleep, sleep in the night, they will get up, they go sit down. They go get up, they go sit down. These children no go dey sleep long. Gole we agene, me jo ne de ni when they ni kwaki wo kan Nigeria. Bring those children for me. Waka mere. You no bring, you bring am for me. If na the money wey government dey give una, make the money dey enter una account. No, una carry the children come give me. No. They do one no say any wo kan Nigeria. Oh. Ah! If na my house these children dey. Oh! If you come come, they go dey say, na me they come dey say, "Mommy, who is this man?" They no come know you. They go say, "Who is this man?" I say, "Na your papa o." You go say, "Hey, this is not my father." All the time, yeah, all the time. DNA, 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 DNA. Jebwe na land. Otonana here. Akishon fa go doshon no ria wewe. Na land be one dey find DNA. Is there a land? Na land? DNA, DNA, DNA. Oh, the boy na Ishan boy. Na Ishan boy na he be. Papa Wala come. Papa, una talk say na Papa Wala na he get pikin. Na saga, na una saga draw Papa Wala come out o. Una say na Papa Wala na he get pikin. As una say na Papa Wala get pikin, Papa Wala say, "Okay, una come say na he get pikin." Because na only Papa Wala name na una mention. I wish una still mention another person name. Maybe that person for still come out. If for still see, I say, "Okay, make una go do DNA test. If e no work, make una come meet me." Na so the man talk. Since una dey tag the man, tag the pikin. Na the man come talk say, "Okay, make una go do DNA test for the papa. If e no work for the papa, make una come bring am for am." Na talk, na the man talk. The man no talk say na he get pikin. Come reach today. Okay, you know say, you wey, Enoge, you wey dey talk about this DNA test. Why you pause before? Why you pause? Wetin make you pause? If na truth now una dey talk, why you no just speak the truth that time? Na now you wan come talk now when people go come believe say you dey talk. Oya Abasha Ogbelo Gomo no say that is the only thing I will tell you. Go and take care of your children. You don't need another person DNA test. Like me now, I don't ask anybody go and bring DNA test. It's not my, that's not my business. Now sef, men dey go, men dey take care of children wey no be their own. Women dey take care of children wey no be their own. Children wey update dey take care of now, with the Facebook community dey take care of now. Na dem get the children. Children wey be say, Vera children now wey be say almost half of Edo cyber space don help those children. Those children, na their own. Na their own. Go and take care of your children. Enoge, go and take care of your children. How you carry children come out? Children don make ga, ga, ga. Children don old pass their age. Do they look the children wey you carry come out? Small, when you go carry children come out, you go see the children, they go, oh, why they be, oh, he be kana. Now this Facebook now dey. Now they talk say my children dey sleep for ground. And I already in me. Huh? Now say my children dey sleep for ground. Say me when let down and plug me. Plug you in. Let down and they plug me like this. Plug you in. Me. Now say, and the person don come me say, ah, mama say, he say, ah, he say, this thing, Nelly Black don block bed though when your children dey sleep. Now say my children, who go show how they enter my children room? Now that person go to say, ah, mama, me I dey see if you dey clean your children room, if you dey clean everywhere, me with am, if I dey clean my children room, I dey put am for video call. Me with am go dey talk. He say, now come to say my children. He come to say, mama, na the up up where your children dey play that time. Now they go dey show so. Now say, wetin I do? Now I show my say, see am o, the room where my two daughter dey sleep. Even my daughter no dey even sleep for that room again. Don already get in your room, you know. You don already repair your room. The double decker come dey there. Then I show my son room. You know how many room I get for this house? I show my son room. We get almost four rooms, abi five rooms for this house. I show it. I say, ah, me, I go use 770 euro take buy bed sleep. Me, my children come dey sleep for ground, dey craze. Only 700 euro. My kid dem in bed, kere, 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 kere. Then they see 200 euro bed. I no use am take buy 200 euro bed for ourselves. Just to ask more money, Jonah. The last unborn of his old pass. Yeah, because the children no dey sleep. The children no dey sleep. Yeah, the children, if those children, if they let them rest for 6 months, you go see. They know say na every day I dey talk am. They say I no dey like to talk about Enogie children again. No, I don't like it. If I dey talk am, something dey break my heart, you know. But if you dey talk am, they go put am for saga. I no want do saga with anybody again. Now the truth of the matter, now they talk. Is when you see the children, the children, they are not relaxed. Those children not relaxed. Any wo kan inye dabi wo kan ne simoro. Be like children wey dem dey smoke igbo. They do ah, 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 for head. It's not good. Eh? Oh yeah, but we belo we say name now. Not just sino sino sobo. Children issue, leave children issue. Now children issue now. I see make they go carry Nora come out now. Come they talk to Nora, don't they talk to the rest children. It's enough. Eh? You see, people don't see saga Monica. They don't see forget Monica. You see forget her. As the rest people they forget her. You know? Can you do not fit do another thing without no saga? It's not good. Eh? You dey ask of DNA test. You say you want go do DNA for who again? For twins again. Now so DNA now you come dey do. You not even trust yourself. Now wow, woman dey with you for inside house. You want go do? They no get. You know why you go do DNA test? You dey with your children, mama. Everybody for social media know. Say 24 hours. Una must show una self for social media. You want go dey do DNA. Okay, you all pack all your children now go do DNA. That one na money now. Go use the money take do paper. I think you dey cry say you no get paper. Eh? Obio, eh, we fiere nye beri wo. Iwe we shan re lui DNA doro lui ebe. Huh? Go use it to do paper. It's too much. I go to nene years back. Bonnie Vera ka sagani wo kana. Na so that they blood these children. Adaka blog o. Na only last year these children no dey social media. Last year for year, now these children no dey social media. You don't see carry the children come back again. You just like Vera. As Vera children take come up for social media last year. This year now Vera children don't see surface for social media again. Only waiting when Don Priest tell you just now. Don Priest say, may you leave Vera children. Yes, because I will say no be Vera children now. Eh? You for not get this issue when they ground. So when they bully your children, you for not give only they bully Nora. And that one I they pay me for inside. I will say you no go they say why they donate for Vera children. Why they not go donate for Vera children? They go donate. The time when you born that time when you born Nora, people donate. People donate. Even when your ex-godmother, B&B, package when B&B bring come for you. Now Facebook, now you for avail the package. Okay, the DNA was a prank. Adams, you said the DNA. I don't know. I don't know. You say, "Yeah, mama, you dey follow the video sef." Okay, so whether they follow the video sef, the DNA was a prank. I don't know. Because you see me, anything wey dem dey do, wey dem do nyaga nyaga, I no know, me, I dey follow paperwork. I no dey follow man work. I dey follow paperwork. Good afternoon. How you dey? Eh? E no good. Then you can carry those children enter house. Go and take care of your children. Don't gbẹ lóore ní wo kan. Eh? The children, you when they work at that barre, when you name me 4 years. When you wait talk say you don fit teach, you no get the time when you dey teach for Ujagba Primary School that time. Because where for now, na one village for Ishan land. Now talk say Ujagba. The time when you dey teach for Ujagba Primary School that time, which class you dey teach? You come dey primary 4 now. Eh? Primary 4 na kpokpo garri. Na kpokpo garri you for teach because na primary 6 na 6 years. Eh? You come small pikin of 6 years, you come dey tell am say make e touch eye, touch nose. The 6 years old pikin no talk say, "Teacher, you well?" They will ask you whether you well. Okay, your only concern. Yeah, they need therapy, specialist one. Yeah, yeah, they need them. Na dem do the children like that too. Na dem do the children like that. Na dem do the children. Did you know children can learn things? You can destroy your children. This thing. It just, we do not see what you know. There is, children can learn different, different character. There is one character I want to talk. It's just like a woman now. Husband and wife, when they dey one room, eh? If they get children, boys, eh? Una know say if those children reach outside, they go dey chook hands for children nyash for outside. Una dey know. Because why? If their papa with their mama dey make love, they will use one eye. Especially they see. They all see, they don say, "You see these children?" Children go dey run for themselves. Una know say they, for Nigeria that time, children go dey run for them. Children no dey follow them play. Because he amu bia ka yara, he amu bia, na small pikin be o. 5 years old pikin. He don see wetin mama with papa dey do for inside one room. If he reach outside, he think say na play. Oh, ya mu ya yara, oh, ya mu bia ka yara. If you see say where small pikin like that put, eh? He go go there, oh, ya fie kumu bia ka ni. Because why? Na wetin na dey take torment that pikin, this thing, brain. No be that little boy fault. Na wetin the boy dey experience when him papa and mama dey possess in the night. Wetin the pikin dey experience, na if day break, the pikin go go dey practice am. Because the something come dey enter him brain. Na it just be. Dem may no get saga now. See, dem may no get saga. Yes, na so, my darling. Dem may no get saga now, eh? E don enter those children brain. E don depress those children. E don depress those children. E don depress those children. Then you have to quit. Have to find how you go do children. Why they even dey? How come? How many people? Six people. Why six people go dey mini apartment? Is that not mini apartment? Why six people go dey mini apartment? Mama Laura, go look for room. Go meet government. Government go give you four rooms. Yes, if it's four rooms or three rooms, they go give you. Una no dey take care of those children well. Yes. Before una start to dey talk to children, talk to people, you supposed to go arrange your children well. Put your children in a good place. Una children mental health is not good. It's not stable. E no balance. E no balance. Una know why they never too dey complain now for school when una children dey go? And because una children still dey kindergarten, wetin una dey call am for there, creche. Na e cause am. If una children don enter primary school, eh, they go even dey complain. That time, una go dey go different, different appointments. Yes, una no go see time come take dey come social media again. Once una children don enter primary school, that time una go know say, when una go mark today's day down, una say, "Ah, Lovely really talk this thing." Because the kind of things wey you go dey do, the kind of daisy wey the pikin dey daisy for class, the kind of behavior, then una go dey get complain. Why complain never too dey now? Maybe if una fit get complain now, na small. Why the complain never too big now? Never too dey affect una now. They'll say they be children. When they don enter primary school, na there una go go appointment tire. Una go go many physiotherapy tire. Una go go tire, no be by mouth. There will, some day when they go even send una, una go even enter train comot for una community. I know what I'm saying. Because why? Seeing your children at that age for Europe, no dey let children get peace, no dey let children sleep, no dey let children rest. Every day, go, go, go. Music every day for children. Una just dey, una, I don't even understand sef. Children for Europe, una, these people use, una too reduce these children. Una too reduce them. Una no get respect for these children. Una no dey respect these children at all. Ah! Ah! No dey, lie, lie to lie, una no dey respect these children. Enough is enough. Enogie with Mama Laura. Una saga no dey, e no dey enter anybody body. Saga no, body may what Jana ya dey say, message to Lovely. I will come analyze una video. Una know me now. Because why? Una insult no go pay me because I never see una one on one. We never eat together. If I don eat with you, you dey insult me, go dey pay me. But if I never eat with you, we never see one on one. You are still in a distant way. I'm distant. My personal person. Eh? Na so, na so. If you know. Yeah. If you see advise them, now they'll say whether na you go advise them. Na you go advise me, but you people, you are not living well. You are not living okay. You guys, you are not okay. The children is not okay. You anyone can that bonus tabeliri. Eh? The children be like children wey dey smoke tabeliri. They are not okay. The children, they are not soft. The children, they are not relaxed. You know say children wey dey relax, you see their eye, their eye go be like beans. I know if you want put oil for beans. Now as the beans dey be, if you want put oil, beans wey you cook with low heat, onions go come dey on top of the beans. You'll see the way wey the beans go take fine. You know they say, "Agoyi, agoyi." You know see that beans. When Yoruba go cook that time, you go see the beans, then the beans go cool. To be honest, you know they try. Those children, e don tey wey I dey tell am. Come reach today, I still dey talk am. The children no relax. Anyone can wan relax. Anyone can shine. Go if that they go, that they wave. They no dey stable. They were stable. Fear, shout. No say shout dey. We don't say, you know, where fear dey. Even adult sef. House wey they dey fight every day sef. Adult sef dey fear. If fight wan come, eh? You know say that they see parents wey they dey fight. If fight wan just come, the children go dey say, "Eh, you have started again." You see the children, things wey they can, they dey run, they dey run, they go different, different place. E dey affect children when papa and mama dey fight for house, when adult dey fight, e dey affect children. I no dey like am. Wait, fight dey make me go crazy. If I no wan fight before say you dey fight, eh, you come provoke me, come dey fight, and I no like fight. You people should forget yare DNA re, yare DNA. You no dey forget that fucking DNA test. Go and take care of your children. And stop to dey come dey show you. They talk say your children shit for body. You true true carry am come and say they shit for body. You don't even know how. You don't even know how to even say what. You say just dey talk. Me just dey talk. No curse wey they ever curse my children for this social media. No curse. You don't see say I don't ever bring my children come out. No, I don't bring them. Because I no get who I want impress. I no get who I want give am joy. Say, "Come look my children. May come look my children." I no get. E no concern me. I no born for eyes of people. I born for myself. Yes, I didn't born for eyes of people. I no born make people go dey say, "Your pikin too fine, or your pikin too fine." No. I born as normal, say what you want. What you want, you keep it to yourself. That is what you want. Enough is enough. Forget Vera children. Don't talk about Vera children again. Telling people that say that they use Vera children take dey saga Vera. No, okay, that they use Vera children take dey saga Vera. Your own now call that they use you take dey saga your children. That they use Vera children take dey saga Vera. Eh? Now that they use you take dey saga Vera children. That they use papa take dey beat the children, dey saga children. Okay, as Vera children dey so, the house before when Vera children dey live with now, Enogie, you wan tell me say Vera no dey happy? Vera is very happy. E get where Vera go get, get where e go angry reach. E get where e go vex reach. One day e go open Facebook go say, "Abeg, people, all of una when e help my children, e go pray for them." Vera na mother. Only say this life, if you not push something, some people, if you not push them to do something, they no dey do am. You go push them to do am now before they go do am. Vera need to push to take care of his children. Vera can decide tomorrow, his children account dey there. Vera can decide tomorrow, go put 200,000 for his children account. He go say, "I put money for una account, una say they buy something for house." You think as they clean Vera children up, you think Vera is angry? Vera is not angry. Vera no be fool. She's a mother. Feel like make they fight. She's very happy. Person wey no born children, they happy for those children. Now who know, who come born the children, come talk say no happy. When I see those children, I was very happy. It gives me joy. Every woman give them joy. If you don't see their friend, all those their friend when they come, they insult you. All those one that don enter their room. "Oh, see as una room fine, no. Hey, see as una room fine, no. Hey, see as una room fine, no. I bet you fit tell them make they help me. I bet you fit tell them make they help me." You no know say like them a Vera children. So you know say some children still dey around that area wey be say they still need help like that. Because they're happy for their friend. Oh, tomorrow you go still reach their body, they'll still help them. It's time for you to take care of your children. Your children, no get, your children need help. Your children need help. One, your children need to relax. They need to relax. Your children get the time when they go take sleep. If they wake up, they go eat. If they eat finish, you put them down as a father. You go dey teach them something. You go sit down for ground as a father. You go pack things when children take dey play. They go dey use and take dey play. Now you go bring your children down. Your children, they are in a high motion. Ereri erowa. Your children, their brain no dey house. Their brain is scattered. Now you go gather these children, brain come back home. You know why you dey feel say you dey treat them well? Na because say they be small pikin. We know say small pikin dey craze. They no dey quick know. They say na small pikin dey play. Na small pikin play dey play. Until don grow. Na that time you come say, "Eh, I be think say na play dey play oh." The people wey dey there say, "You don tey this, we don dey already dey see craze for this small pikin." Better na year we omomo re. They come dey use, thank you, thank you for the like. They come dey use omomo na ya re. You know say they dey see small pikin when they dey craze. If papa and mama will say, "Play wey this small pikin dey play, na ma kia kia wa, raw." They'll say madness is Jonah. Now there you come see some people, they carry their children, they carry them. I can wear but worry. They'll say, "Na ogbanje." From ogbanje, when you come dey go school, teacher come talk say, "This una pikin, you know, your head not correct." Before you know, they'll come carry am go psych. They'll come go dey, they'll come dey go dey cure am for there. Emi wo kana. Erere no say, thank you, thank you, my darling. Erere no say, eh? You no know. If the children when you carry come out, may I tell you as children take dey behave. If your children dey normal, Enogie, I be mother. If your children dey normal, true true, may I tell you. If na another children now you carry come out, you say, "Nora, touch nose." You go look you like this. Now you go look you say, "Wetin this one dey talk? Touch nose. Who no know nose? Nora, touch eye." He go say, "Daddy, let's go." Because he go all look you like, wetin this one dey talk? The children that know something, the children wey be say dem no disable, children wey no disable, you no fit don carry 4 years old child, carry come and come carry am reach this thing. You come talk say, "Touch nose." You go say, "Why?"